YouTube. Koj loo nas ntag koj nrhiav tsis pom. Yus no yog no, nej tuaj dab tsi os? Tuaj de zaub los? De zaub nyob qhov twg na? No yog npab loob laus na. Npab mees laus. Looj Tuv ntag. Looj Tuv thiab Loob Laus hais tsis dlub. Cov xov tooj no thaim laib phem loj ne. Txaij yees txaij yees xwb. Li no ne mus tub sab qhov twg los no? No na cov txiv no, txiv lawv hu tias Maj Phuv, nyob rau lub zos Loos Tuv no, cov txiv no qab tshaj plaws. Noj tag, zib ntab tseem qab swb na, noj tag lub no ces siab kub. Noj phawj mas tsis no. Noj kom muaj zog na. Noj kom muaj zog thiab noj kom txiv neej muaj zog. Los kuv xub qhaj kuv tsis hais na, kuv hais tias noj muaj zog xwb. Los ua li ntshe hmo no neb noj tag neb yuav muaj zog heev na. Ib tsam mas muaj hauj lwm ua nkaus xwb na. Saib rau no. Ces leej twg xav paub ces xav tau ces tuaj hu rau wb na. Tus xov tooj yog 020555, ib tshoom ib tshoom, tshoom ob tshoom ob los, tshoom ob tshoom, tsib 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 ob tsib ob. Cov tawv no los qab kawg li thiab. Kua mas nrog zeg xwb os lub no yawg. Ua puag tim lub qab tsuas tid muaj ntab na. Lub pob tsuas saum no, lub pob tsuas Loos Tuv lawv tias lub pob tsuas no muaj kheb. Xov tooj no cas thaij tim tej roob hav tid phem loj ne. Ob nus no yog neeg tub sab na, nyob nram nroog tuaj nyiag, txiv mas puv pem Hmoob zos no na. Hmoob tsis pom xwb mas thiaj tsis sab na. Hu ua tub sab no tab sis yog Hmoob tsis pom ces yeej tsis sab li. Ntxim qab kawg. Noj saud los saib thiab. Tab kuv tuav tuav nyuj thiab, cev cev tes hauv hnab ris thiab, tab sis kuj tsis ua cas, noj lawm. Ntxim qab kawg na. Hais li nag hmo no ces xyov kuv txhais tes no puas huv na, tsis neb cais. Yus tuav yus noj ces huv na. Tab khuam na. Phoo no tuaj muag zoo ib lub 3 phav 5 phav 10 phav los muaj.